miks oleks vaja niisugust kooli? Kool on isegi küll. Kursusi on igal pool. Õppe toimub ööpäevad. Aga ega ei ole ju väga ette nähtud kuskil võimaldada kujuneda haritud inimeseks, kes on suuteline oma peaga analüüsima olusid ja olukorda, võimalusi ja ohte. Ette nägema ja ära tundma seda, mis on soodne ja mis on kahjulik. Mõtlemisvõime ei ole sageli prioriteediks. No, me üritame seda. Meie arvates ei ole võimalik ära õppida kõike seda, mida elus võib vaja minna. Ei kodus, ei tööl, ei kuski mujal. Ja järelikult peaks inimestel olema võime analüüsida olukorda, olusid ja situatsiooni, avastada seda, mis on väga hea ja mida tuleks hoida, tugevdada, avastada see, mis no, on vajalik küll, aga mitte rahuldav, ei ole seda tase järelikult tuleks täiustada, parandada. Muidugi peaks olema inimene võimeline avastama ka seda, mis puudub, ehkki peaks saama olema, siis tuleb teha, avastada seda, mis on üle arune, mille aeg on ammu ümber. Nii et selle kooli mõte ja tähendus peaks olema iseseisva mõtlemise, analüüsi, sünteesi, prognoosi, võime, kujundamine, kes seda, kuidas kasutab, mis otstarbel ja see on juba iga ühe oma asi. Olenevalt muidugi sellest, kes, kellel on küllalt palju aega ja tahtmist süvenemiseks ja loomulikult ei saa ükski kool, ka mitte see kool, see, mida siit elitavalt ülokooliks kutsutakse, anda kellelegi haridust. See võimalik ei ole. Pole algkoolis võimalik, ülikoolis, ammugi mitte siis mõnes teises. Võimalik on aidata natuke kaasa sellele, et tekiks süsteemse ja komplekse nägemise võime ja otsustamises osalemise võime, otsuste täitmises osalemise võime, koostöövõime ja sellega kaasneb loodetavasti edukus, aga ka isiklik ja miks ka mitte kogukondlik ja ühiskondlik õnn. Muidugi on ülimalt oluline selline perekondliku, kogukondliku, ühiskondliku ja kultuuriseose hoidmine ja vääristamine. Vaimsus kui hariduse eeldus ning veel ja veel kord olgu korratud, et süsteemsus. Sest mitte süsteemsed käsitlused ja otsused rahulduvate hulka ei kuulu.